Hun nautang nipi 15na ni. Lungdamna Lai Siangtho Mate a lian 13, a neu 1 pan 23. Tuni pen khaici vawhpa ni kici hi. Topa Jesu in khaici vawhpa thu tawh gentehna hong nei hi. Khaici in Pasian kammal Lai Siangtho hi a, khaici a kiatna leitang in eite khat ciat lungtang hong gen nopna hi. Lamdunga kia khaicite ahih leh dawimangpa hong pai-in amau lungsim sungah a kivawh thu a lakkhiatsak hi hong ci hi. Tua bang mite pen a kikhawm nuam lo, Pasian thu sin nuam lo, Lai Siangtho sim nuam lo, hehpihna piakhia nuam lote hong cihna hi. A nihna khaici ahih leh suang tungah a kia khaicite hi. Hih khaicite hong genna ah haksatna ahi a, bawlsiatna ahi zongin khat peuhpeuh hong tun ciangin tawp kik pah uh hi. Amaute pen kikhawm zel napi, thu ngen zel napi, Pasian nasep sem zel napi, a lungsim sung uh ah a om lopi khat, a puatham bek ah a semte ahi uh hi. Pasian kammal Lai Siangtho a nuntakpih lote hi ci-in ah hong hilh hi. A thumna khaici pen ling laka kia khaici hi hong ci hi. Amaute in Pasian thu za napi amau nuntakna ah nuntakpih lo, leitung lunghihmawhnate, hauhnate in Pasian thu khaici vuknelh ahih manin a pote hangin ah gah hong nei lo hi. Amaute pen hauhna bek, guk ding bek, zu le sa tawh kidiahte, hih bang lungsim neite, nuntakna neite hi ci-in ah hong hilh hi. A lina khaicite ahih leh lei hoihna a kia khaicite hi. Pasian thu a zak ciangin amaute nuntakpih pah hi. Nuntakpih ahih manin a zah 30, 60, 100 dongin ah a gahkhiate ahi uh hi. Khaici a po theih nadingin Pasian in a kisam nitang le guahtuite hong pia. Eima thu in bangmah i piangsak thei kei hi. Ahi zongin mihingte nasep theih in khaici tuh ding le leitang i bawl ding hi. Khaici bangzah takin a hoih hangin i tuhna lei hoih kei leh po thei tuan lo hi. Tua mah bangin Pasian kammal i san theih nadingin i lungsim i kigingkhol ding hi. Khaici hong po ciangin kiakte vot a, bangmah in a suksiat loh nadingin i um mah bangin i kha dawimangpa in hong suksiatsak loh nadingin i hun ding kisam hi. Pasian in a vawh masak khaici Tonu Maria sung pana a tapa Topa Jesu hi. Tonu Maria sungah Pasian kammal in a zah 100 dongin hong gahkhia hi ci-in ah i phawk ding hi. Lai Siangtho na khut ah na tawi ciangin dawimangpa a lutang na hi. Lai Siangtho lemin na om ciangin dawimangpa patau mahmah hi. Lai Siangtho na sim ciangin dawimangpa lau in ling hi. Lai Siangtho na nuntakpih ciangin dawimangpa taimang hi. Tua ahih manin Pasian hong vawh ama kammal Lai Siangtho pen i nuntak sungin eite in simin nuntakpih theih nadingin tuni Nipi ni Lai Siangtho in eite mimal khat ciat thuhilhna hong nei hi. hanthotna thapiakna hong nei hi ci-in ah phawk ciat ni. I biak Topa Pasian in thupha mimal kim ciat hong pia ta hen.